Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for this video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, ewe, hey, hey, e don set o. E don set. E don set o. E don set. What are we hearing from Adeyinka? What are we hearing from Adeyinka? According to the information going on right now, Madam Yinka don expose wetin shock everybody. The woman don dey against Yo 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 and Juju Ekwensu. In short, the woman is against Juju Ekwensu and her sister. According to her, she said Juju Ekwensu na destroy her relationship. Matter don dey turn o. Matter don dey turn. So, according to Yinka, which lost her marriage to be that would never have been, decided to attack Juju Ekwensu and her sister, saying that both of them are the one that destroyed her marriage. According to Yinka, when she came from America and wanted to go and meet Lynch, she called Yo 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 and Juju Ekwensu. Now, before I tell una this story, Yinka said Yo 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 and Juju Ekwensu, both of them are into diabolical things. That is, both of them that are manipulating together. That everything wey they do, wey Juju Ekwensu dey do, Yul Edochie knows about it. If Juju Ekwensu wan carry kola nut break, pour kain on top, Yul Edochie dey sit down there. So, according to her, she said anything diabolic thing, Yul Edochie is very much aware of it. So now, according to Mama America, so according to Mama America, Mama America say, Mama America say when she was coming to Nigeria, she called Juju Ekwensu and Yo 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 to tell them that see the day wey she dey come o. She said Juju Ekwensu told her, person wey dey obodo oyibo no dey carry dey come Nigeria like that. Normally, you have to check if the road is clear. Remember, you are coming to a land wey be say if your leg no strong for ground, they go clear you. There is nobody that travel from obodo oyibo to Nigeria wey no dey clear road. If you no clear road, you fit no go back, or they will throw something on you. Not all your family members will be happy. They told her to send money to them. Let them clear the road for her so that when she come, everything will go smoothly. She said she sent money to Juju Ekwensu and Yo Yo Yo. When he send money go give them, they check and they call her that the road is clear. But what she will do when she gets to Nigeria, she should first come and see them. They will come by themselves to come and pick her. E get some kind things that they say she should do before she go show herself to public. That thing, they need to carry her, take her straight to that place that they will do those things. She said, she now said, okay. So they told her that she should not tell Lynch Edochie the very day she will come. After they finish doing everything, before they will take her to the airport and they'll come pretend as if na that very day now she come. She agreed to it because they told her the consequences of her coming to Nigeria without protecting herself, be the insecurity in the country. She believed them. So, according to Mama Americana, Mama Americana say na so she take come o, say na Yo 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 and Juju Ekwensu na e come pick am for airport. They pick her, they went home. He said when they come reach house o, as they reach house, the next day, they traveled. He say all of them, three of them, they travel. She, Yo Yo Yo, and Juju Ekwensu, they take a flight, they go east. He said they come travel. He said when they travel, they reach the place, they now took her, then her sister, Juju Ekwensu sister, come join them, they come before. He said they come travel, they come carry am go Juju Ekwensu grandmama village. He said when they reach there, see the kind juju, Juju, he say there was a live python there wey dem dey worship. Live one, big python wey dem dey worship. He say so when they got there, they say they need to prepare her. They need to baff her. Because the way things dey go, Lynch Edochie go change him mind. E go change him mind. So they need to prepare her so that Lynch Edochie no go change mind. Bad people no go spoil Lynch Edochie mind. She said, okay. They did everything they want to do. She was there for 3 days. They baff her. They were bathing her with smelly water and everything. She said that was how they did all the work they did on her. They gave her the one to wash inside her body, to wash her hair, to wash her face. They said she's full of sin. She said she did a lot of things. Carry sacrifice, throw in the river. She did a lot of things. All in the name of protection for herself and also protecting the relationship of she and Lynch Edochie. He said after I do everything, he said this Juju Ekwensu grandmama come tell am say, you see this your relationship, see am, dem go scatter am, e no go last. Wetin him do so, na him go come am. No matter how they try to destroy you people, nothing will be destroyed. He say so they come give am something make e drink. She said this thing that they gave her to drink, Juju Ekwensu grandmother told her that as long as you have drink this thing, nothing will separate you from Lynch Edochie. All the plans of the enemy will fail. My people, before I continue, let me welcome you to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. So he said after they finish, they come carry her, she come ready, she come go back, come call Lynch Edochie, say, see the day wey they come down, he come go stay airport. That was not the day he was coming down. She has already been in Nigeria. So he come be like person wey dey come out with people. She was already in the airport. So he come come outside, come meet Lynch Edochie. In a way, they did it in a way that Lynch Edochie did not even understand what was going on. So she now went to meet Lynch Edochie. They come start their relationship. Everything come dey go well, go smooth and everything. So according to Lynch, according to Mama America now, she said everything wey happen so, he said Juju Ekwensu grandmother saw it. That quarrel go come, fight go come, the marriage, the relationship no go last, everything go scatter. He said they now gave her something to drink. Say this thing will make the relationship no, but this thing will blind all evil eyes against the relationship. Now, Grandmama America is now accusing Juju Ekwensu and her sister. According to Grandmama America, Grandmama America say they took her there to destroy the relationship. Because when she stoop, when she mumuriti submit herself to them, it looked like they went to check into her future and they saw that this relationship will be great. So they now use their witchcraft to scatter the relationship. She said na Juju Ekwensu grandmama, Juju Ekwensu and Augusta, they are the one that destroyed her relationship. She said that thing wey they give am drink, he never still know wetin e be. He say for them to see that the quarrel go come, everything go scatter. And they promise her that they will settle, that this thing will not happen. She said for them to see that a day will come when this kasala wey happen so come happen. That means they were the one that destroyed it. Yinka now don dey expose Juju Ekwensu small small. According to her, she said Juju Ekwensu sister Augusta, he say is the person they want to give to Lynch Edochie. She said they wanted to give Juju Ekwensu sister to Lynch Edochie. Because according to her, she said many times when they go dey talk, he said Juju Ekwensu go dey say, thank God say you come carry Lynch Edochie o, because this is singleness don dey even dey tire them. She said Juju Ekwensu will be telling her they were even thinking of giving Augusta to Lynch Edochie. But because of the way the media is hot, they want everything to cool down because they know that one day all this talk go end. Then they will work Lynch Edochie and Augusta make dem dey together because two of them fit each other. He said, ah, he said Juju Ekwensu come dey laugh, come dey tell am say, thank God that you came o, because them two, they don dey think for Lynch Edochie. But she said what she did not know was that that talk wey they talk, they still need that, they still want that thing to happen. They just took her to their grandmother village to scatter her relationship. Now Yinka is blaming Juju Ekwensu and her family that they are the one that scattered her relationship because they want Augusta to date Lynch Edochie. Wonder shall never end. What do you expect? When you dey go meet witch, say make e look your future. When you dey go meet any other person because say you wan see prophecy. Where you were, you yourself, you were desperate to see how you go take pin the man down. You yourself, you were desperate. You want to pin this man down because you see the way Juju Ekwensu pin Yul Edochie down. You also wanted to pin your own down. You carry yourself, go give them. As long as you dey find miracle, dey go, dey find person wey wan baff you. So right now, Grandmama America is accusing Juju Ekwensu and her family. She don begin dey open secret o. The secret, e don dey come outside. She don dey tell people, ah, this woman can talk for Africa o. This woman have started telling people a lot of things, especially the Edochie family. Hey, their bumbo go open o, a lot will open. Na Juju Ekwensu own now we don hear o. Some kwekwe kwekwe wey I don dey gather about the Edochie family wey she still talk. Anyway, we still fold our hand because she never challenge Leo. Leo say he no know you. Yinka should come out and challenge Leo before I go say, okay, Yinka, what you are saying is truth. Now she don challenge Juju Ekwensu. This Juju Ekwensu story now, she don dey share am dey go. Say they are very diabolic. He say both you dey follow them dey do. He say their house na so so juju full everywhere. Small pikin wey dem born, dem don do juju for am. That small pikin don get the goddess altar wey dem take dey worship Mami Water. Yinka is their karma. I tell una say Yinka is their karma. Una think say I dey lie. Yinka is their karma o. Na she wan come expose that thing wey we never hear. She came out to say, no, I'm not going to say anything. Mbano, she dey talk. The woman dey talk. You know wey dem dey say olofofo? She be really olofofo. Wonder shall never end. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.